Agtakder tayo. Idayaw ka o apo, gaputain sa lakanak. Kat di mo yung palubos, ngagragsak dagiti kabusor ko. Isardeng yun tinakilo a panong kumyo, saan yung ayunan dagiti dakas at tao. Sa lakniban nyo, ti kalintigan, dagiti ulila, ken nakurapay. Iti Diyo, ti karbengan, dagiti nakakaasi, ken awanan gaway. Alawan niyo dagiti nakapoy kan marigrigat, ikanawayo ida kadagiti managdakdakes. Di kayo makaawat, ken awan amuyo, napalalo ti kinasukiryo, ket napukawen ti hustisya dito'y lubong. Imbaga kada kayo at Diyos kayo, anak na kay amin ti kangatuan. Nupay kasta, matay ka ito, akas kadagiti tattao, kas iti siya sinuma na prinsipe, matnag ka ito. Umay ka o Diyos kat ituriyam ti lubong, kukwam amin a nasyon. Amamian ay langitan, manakabalin ka unay. Minsan payo apo, masidig kami manen, iti presensya, nasantuan na presensya. Kasatoy kami altar ti kararag, bayam ka diho apo, nga dinggami ti panakisao ti Espiritu Santo kada kami. Siraragsak kami nga iyeg, iti naimpuswan na panagyaman mi, iti aduunay a parabor mo kada kami. Ti biyag mi, ti salon at mi, ken amin nga kada kami. Bigbigan mi apo, nga awan dagitoy araragsak abiyag, no awan ti asim, ken ayat mo kada kami. Pakawanan na kami apo, ti anyaman nga nagbasulan mi, ken ti pada mi, naputan mi man wenno saan. Ket itid mo kadi, ti presensya ti Espiritu Santo, nga isu ti makiadda kada kami amin. Agraman, kadagiti kakabsat mi, nga agbuybuya online. Bendisyonam kadiyo apo, amin nga makangeg daytoy agimo. Ken nang nangruna nga dawaten mi ti bendisyon mo kini Pastor Joey, mabarbaro a pastor mi nga isuti mangiyeg ti sasa uti biag nga isuti mangted manen tinaan-anay nga namnama kada kami. Dagitoy ti pagyaman mi ken pakidawat tinagan ni Apo mi Jesus ang mangisalakan. Amen.
Hagtugaw tayo. Good morning! Ayun. Maragsakan na makakita kada kayo aming kakabsat. Finally, kadwa tayo the attorney kan Mrs. Larida. Agyaman tayo iti initiative dagiti leaders tayo iti Ilocano Service nga nag-decide nga kunada pastor kadagiti aday ti adayo especially dagiti aday ti Bulacan pasundo tay ida gapuna ada kadwa tayo da attorney kan mami palakpakan tayo man na po Dios kakabsat. Praise God for that. Kasamot kadwa tayo da Ethel. At dakadi ka barbarong kadwa tayo ita kakabsat. Dakadi sa nga ili tayo. Kitain nyo maday kita kaabayo baka di yung amam mo. At dahang ko nga makita tataa. At dadagiti kadwa tayo din na palabas nga awan ni tata. Ni pastor ag-check attendance niya. Amok no sino ti awang kait kan sino ti adda. Madayaw ti Apo kakabsat ta, finally, nalpasan di personage nga umalisan mi. Nagkapsot ti palakpak yun. Gapuna, at the housewarming o na house blessing ton madamdama. Kay Jimmy, may lechon, di ba? Lechon manok ka, hindi baboy. Makolesterol yun. Inton, segun kayo iti lay leaders tayo, iti Ilocano, inton malpas iti Sunday school tayo, ken traditional service, awisan tayo to ni DS tayo, so tikadwa tayo nga mang bless iti dayjay personage tayo dyan ato. Kat syempre, kaputa the housewarming, the house blessing, adamot kaan. May handaan. In time for our lunch for before the special charge conference. At the special charge conference tayo itong madamdam makabsat, ti agenda tayo kat election of church council officers. Na-refer back dito idi napalabas sa church conference kat ti dito nga daw iso ti inlatang ni DS nga panakaangay ti special church conference tayo. Nga puna kay ti members iti council, church council may gunam-gunam nga agbati kayo kadikal pasan ti Sunday school kana house blessing tayo tapno agatender tayo ti dito nga special church conference. Dagiti associate lay leaders ti Ilocano, ipakpakasik nga agbati kay kuma para iti church conference tayo. Kanda dagiti, dadumapay akabang iti konseho nga dati daytoy a service ita. Kadagiti at dati pagtaengan da. Kada kayo nga dati ta babalayo, dagiti naka-online, no adda gundawa yung kakabsat nga kumamakam, hanlang nga iti service sa itatano, di pati jay Sunday school, ken agraman da jay housewarming, ken da jay church conference. Igunam-gunam ko, umay kay kadi. Napatag da ito yung aramid ti iglesia tayo. Nung napansin nyo, medyo awang boses ko itata, narigat ti kanayon nga kang kanta.
na magaan to likod ko iti linget. Sakto dagos nga minom tinalami is eto na. Sud gapu na nga nag-decide nga oray tatanga Domingo sanang agawn. Or else malpus man tilikod ko ni tilinget nga aging ka mamagmagaan. Oray tatak nakatutukan ni. Haglingling itakpay lang. Sa bagay ko nasaya at barang bumasit ti tiyan. So, kasti kanayon nga aramiden ti pastoryo, adda maipos nga video iti hymns tayo ti tunggal Domingo. Adda dyan ti Facebook tayo, adda dyan chatroom tayo, dagi dyan ikapkabil ko dyan, kat iso dagi ti hymns para iti sumaruno nga Domingo. Wala iti umay nga Domingo. Gapuna, tunggal adda post nga makita yo, open that video, open that hymn, practice nyo dagiti hymno tapno. Come Sunday, tunumay ti Domingo, kabisado tayo dagiti hymno tayo. Kabisado tayo dagiti hymno tayo. Sa bagay, dagiti kaadwan nga hymns sa tanga ikapkabil ko ket familiar. Nga madanto dagiti Sundays nga agi kabilak iti saan nganya nga familiar nga hymno. Ngem gaputa adan nga nakapost iti Facebook ken iti chatroom tayo. Hopefully tundumteng ti Domingo amutay to kantaen dagidayen. Kastamat nga uray jay liturgy tayo, naka-post ijay chatrooms tayo. Tapno uray no, adayo pa lang ti Domingo, nabasa tayo jay liturgy, amu tayo dagiti parte ti liturgy, ken para kay ti liturgies, amu damot ta dagiti parte da ken basaen da. Agtultuloy dagiti ministries tayo ti daytoy nga iglesia kakabsat. Yun nga lang, dawatek nga dayjay visitation tayo inton Tuesday, i-postpone tayo pailaeng, aging nga ket ko lang nga paginanaen basit daytoy karabukob ko. So nga, dayjay naka-schedule ko man no Tuesday, i-move tayo inton sumarno nga Martes. Ngam dagiti online Bible studies iti renabii agtultuloy dayjay kakamsat. Tila cancel tayo ti dayto nga lawas ket dayjay face-to-face Bible studies. Ken may sapay for health reason yak kayat nga anton adda biglang aguyek kada kayo ket kunayo ni pastor inalisan nak. At to'y nga rod kakabsati iti schedule ti ministries tayo iti dayto nga lawas. Dagiti Bible studies tayo, kan cell groups. Of course, adday ti manipud Lunes, our Monday Bible study, alas 8 dayjay. Monday, 8 p.m., ministerial team in charge. Tuesday, we have the contemporary cell group ni Pastor Jericho. Wednesday, UMIF and UMM. UTUMM kat 7:30, TMYF kat 7 iti Rabii. Thursday, ito po yung hindi na po Ilocano ito. We already have the non-stop agency ti pastor ti tunggal Huwebes. Friday, and then we have our Bible studies. Mount Sinai every Tuesday 7 p.m. Mount Moriah every Friday 7 p.m.
Open kayo iti amin dahito kakabsat. Nagiti saan nga maka-attender ti Biyernes, ay itong ti Martes, mabalinda taga-attender ti Biyernes, apay, may sa ti lesson na data. We only have one lesson for that. Handa na ba kayo? Si Jesus ay kasama, panalangin at pagsamba sa umagang kay ganda, umadanin kakabsat. Let's wait for further announcements as to when we will have our daily morning devotion. We are already preparing for our daily devotions. Gapuna, adumutin na kitang damag, Pastor, kaano nga mangrugi, kunak asidegen. No adda kadi kakabsat iti prayer requests, petitions, hangkay kadi nga mabain nga ag-message kanyak. Message us, and for sure, I will assure you, you will be in our prayers. Your requests will be included in our daily prayers. Happy birthday! Siya sino da kita kasangay ti daytoy alawas. We have Gina Salimbot, Kalizen Sofia Amata, Vermel de la Cruz, Feli Martinez, Jonathan Eric Sim, Ronel Palomo, Norma Sango, Rafael Velasco, Pauline Melencio, Rohama Taklas, Sharon Ong, Roquel Sakdalan, Ryan Julius Bigayan, Raymarth John Bigayan. Adda kadipay da kita kasangay ti daytoy alawas nga saan nga nairaman iti listan ti kakabsat. Wenno adda kadi da iti birthday celebrants kay na naganan ditoy. Awan. No awan. Ti dawat ko iti apo ti kararag ko ket sapay ta kas agrambak dati panagkasangay da. Ken kakabsat nga dadi ta pagtangam. No kasangay ka ti daytoy alawas ti dawat ko ket sapay ta ti apo ipaay na tad adu nga parabor kan ka. Ipaay na ti adu nga pamendisyon kan ka. Ti apo patgan ako madagiti daw-dawat kan kararag mo. Kas special regalo na kan ka iti panagkasangay mo. Kastamot nga ti apo bendisyonan na dagiti amin ang mangangay ti anibersaryo ti kalaysada ti daytoy alawas. Happy birthday and God bless po sa inyo. Denggatay nga kakabsat ti may basa pa sa tinasantuan asurat. Nakaibasa tinasantuan na surat ti libro ni Apostol Amos. Impakita kanyak ti apo ti sabali a parmata. Nakita nga agtaktak der iti abay ti may sa abakod. Adda igigaman na at tinag anausar iti panakabangon ti bakod. Anya ti makitam Amos, sinaludsod na. Maysa at tinag insungbat ko. Kinunana, aramatek daytoy apang ipakitak amayarig dagiti tattaok iti bakod a naibangon adi na isurot iti tinag. Diyak pakawanenan ida. Madadael to dagiti lugar a pagdaydayawan dagiti kapututan ni Isaac. Marakrak to dagiti nasantuan a diso ti Israel. Gibusak ti pamilya ni Ari Jeroboam. Nagipulong ni Amasias apadi ti Bethel ken Jeroboam nga ari ti Israel. Kinunana, asiksikat na ka ni Amos kadagiti Israelita. Madadael to ti pagilyan gapo kadagiti ibagbagana. Kun kunana amatay kanto iti paggugubatan, ket maitalaw to dagiti tattao ti Israel sada maipan iti sabali adaga. Kinuna ni Amasias ken ni Amos, sika a propeta, agsubli ka ijay Juda, ket sadyay ti
panggidam babaen iti panangas kasabam. Saan ka nga agipadto ditoy Betel, agsipod ta ditoy ti sanktuaryo ti ari ken templo ti pagilian. Sa anak apatang tangdanan a propeta, insungbat ni Amos. May saak nga agpaspastor ken agay-aywan kadagiti si Kamoro. Ngem inalanak ti Apo iti trabaho nga agpaspastor, ket inbilin na nga umayak agipadto kadagiti tattao na nga Israelita. Ita denggem ti sao ti Apo. Pasardingan nak nga agipadto. Pasardingan nak amang balaag kadagiti Israelita. Gapu ta paritan nak Amasyas kastoy met ti kuna ken ka iti Apo. Agbalinto ti asawam abalang kantis iti syudad. Matay to dagiti anak mo iti paggugubatan. Mabingbingay to ti dagam ket maited to kadagiti sabali. Matay kanto iti gangan na adaga. Maitalaw to nga awan dwa-dwa dagiti Israelita ket maipanda iti sabali adaga. Surat na Apostol Pablo kadagiti Kolosas. Kada kayo at tao ti Diyos di ta Kolosas, ang mapagtalkan akakabsat ni ken Kristo, kumat taparabor ken tal na ti ited kada kayo ti Diyos nga Ama tayo. Daytoy asurat kada kami ni Pablo nga apostol ni Jesucristo, babaen iti pagayatan ti Diyos, ken ni Timoteo akabsat tayo. Kanayon nga agyaman kami iti Diyos nga Ama ti Apo tayo a Jesucristo tunggal ikarkararagda kayo. Ta nadamag mi ti maipapan iti pamatiyo ken Kristo Jesus ken ti ayatyo kadagiti amin at tattao ti Diyos. Idi damo ang maipakaammo kada kayo ti pudno a mensahe ti naimbag adamag nangegyo ti maipapan iti namnama nga ipaay na. Iti kasta, maibatay, ti pamati ken ayatyo iti namnama na isagana, ijay langit, ngagpaay kada kayo. Mangted ti ebanghelyo kadagiti pendisyon, ket agsaksaknap iti entero alubong. Mararamid met daytoy kada kayo manipod iti damuyo amangeg, ti maipapan iti parabor ti Diyos, ket naamuan nyo ti kinapudno daytoy a parabor. Nasursuruyo daytoy ken ni Epapras a mangibaga kada kami. Isu ti patpatgen mi a katrabahuan ken matalek nga adipen ni Kristo. Imbaga na kada kami ti maipapan ti ayat nga inted ti Espiritu kada kayo. Isut gapuna akanayon nga ikarkararagan da kayo manipod pan nakadamag mi iti maipapan kada kayo. Idawdawat mi iti Diyos ang magunod yo tinaan-anay a kinasirib ken panakaawat tapno maamuan nyo ang naimbag ti pagayatan na. Ket agbiag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramiden nyo akanayon ti makaayayo ken kuana. Agbunga kayo iti amin akita ti naimbag nga aramid ket umadadunto ti ammuyo maipapan iti Diyos. Sapay kumata, mapakirid kayo, babaen iti amin na pigsa, nga agapo iti nagloryaan na panakabalin na, tapno maibturan nyo asya anos ken siraragsak ti uray anyaman ang mapasamak. Agyaman kayo iti ama, managbalin, kada kayo, ang maikari, ang makipagtawid iti inkari ti Diyos, nga inted kadagiti tattao na iti pagarian ti lawag. Inispal na tayo iti panakabalin ti siknget, ket impan na tayo iti pagarian iti dongdongwen na nga anak. Babaen ken kuana nawaya-wayaan tayo, kayat na sa uwen, pinakawan ti Diyos, dagiti basol tayo. Amen.
Iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Timakder ti may sa maestro tilintag tapno suoten na ni Jesus. Maestro, sinalusod na. Anya ti masapol nga ramidak tapno magunod ko ti biyag ngagnanayon. Anya ti nailana ti tilintag kinuna ni Jesus. Anya iti panagawat mo. Ayatem ti Apo Dios mo iti amin na pusom, iti amin na kararwam, iti amin na pigsam kan ti amin na panunot mo. Kan ayatem ti karubam akas iti bagim, insungbat ti maestro iti lintag. Husto tinsungbat mo, kinuna ni Jesus. Aramidam daytoy katagbiag kanto. Ngam kahit ti maestro ngay kalintagan ti bagina, isod gapuna nagsolsod manen kan Jesus. Siya sino ti karubak? Simumbat ni Jesus. Adamay sa tao ang nagapoy Jerusalem, kat sumalsalog ang mapan Jericho. Sinaneb dagiti tulisan, inala da amin nga daken kuana agraman bado na, kinabkabil da sada pinanawan adandanin matay. Nairanamet, sumalsalog sa jay ti may sa apadi, idi makita na day di lalaki, linisyan na kat intuloy na tinagna. Si malugmat sa jay ti may sa alevita, inasit na ti lalaki kat kinita na, linisyan na kat intuloy na tinagna. Ngam ni mabas mat sa jay ti may sa Samaritano, nga agbibiyahe. Hindi makita na ti lalaki na siyan kenkwana. Inasit na kat siya matsapsapuan na, dagiti sugat na, itilana kanaarak. Sana binadbadan ida. Insakay na iti bukod ng animal, kat impan na, ti maysa a pagdagdagusan, anang taripatuan na kenkwana. Kabigatan na, nangala ti do apirak, kat inted na iti pagpadagos. Taripatuan kinunana kenkwana, kat into nagsubliak, bayadak to amin ang nagastom. Kinunang arod ni Jesus, iti panagkunam, siya sino kadagiti talo ti pudno akaruba day di tao asinaneb dagiti tulisan. Di na nga asikan kwa na, insungbat ti maestro ti lintag. Kinuna ni Jesus, ingkaharod, kat kastamet ti aramidam. Kakabsat, ti Ebanghelyo, ti Apo.
deep and mighty views of life, guiding from the heart of Jesus, just the same through tests of time. Love divine, so great and wondrous, all my sins He then forgave. I will sing His praise forever. I love to tell the story. 'Twill be my theme in glory to tell the old story of Jesus and His love. I love to tell the story. 'Twill be my theme in glory to tell the old story of Jesus and His love. To tell the old story of Jesus and His love. Jesus and His Wow. Thank you, choir, for that wonderful message of hymns, medley of hymns, turned into an anthem. The Good Samaritan. Tinaimbag a Samaritano. Dahito'y kakabsat iti eleksyon tayo. Ni Shiraram Sharan Gupt, may sa asikat amanurat iti India, nagaramid iti may sa adaniw, at ti title ti daniw ket The Desire for a Flower. The Desire for a Flower. Iti daytoy adaniw na, binatikos na iti kultura, kan tradisyon, dagiti Hindus, wano di India nga, at dagiti makunkunang untouchables. Anya dagiti nga grupo. Dagiti untouchables kat isu dagiti nababa a klase ti tatao di India nga no magaraw mo no masagid mo ita wenno no masagid mo dagiti nagnaan kan inigananda maibilang ka anarugit. May bilang ka narugit. The untouchables. Lately, at the announcement manipod Vatican, at may sa kaligiti kabarbaro nga inapointaran ni Pope Francis ket nga kardinal iti Roman Catholic Church ket may sa nga untouchable. Kasano ang utaday dyan niya? Dagiti untouchables ket handa pulos nga mabalin nga magarawon no maiganan. Ngem kardinal. Kasano dagiti saan nga untouchables nga Katoliko nga tayo India. Ngem daytoy aman nurat. Iti dani yung The Desire for a Flower, saritaan natin may sa abalasitang nga adaan iti sakit. Kunana kani tatang na, tatang,
ti makaagas laeng kanyak, iti dayto nga sakit ko ket. Dayjay, sabong, nga adda dijay uneg ti templo. Dayto nga sabong ket agapu iti padi nga adda iti templo. Ti karon na umadani iti fiesta. Ket maiparit nga dagiti untouchables ket sumrek dayjay templo. No matiliwan dagito nga untouchables nga dayjay templo, maipupukda iti at least 7 aldaw. Malatigo da ken maipupukda iti at least 7 days. Ngem kuna dayjay ubing tatang dayjay laeng ti makaagas kanyak. Saan nga mo dayto nga amano niya taramidan na mapan nga ta dayjay templo sa lungasingan na tilinteg wenno saan? Ngem dayjay ayat na iti anak na, his love for his daughter made him to decide to go into the temple and get that flower. Napangarod iti templo. Nakita na nagatidog ti pila. Nakipila iso na. Awan pay lang tinakailasin kan kwa na nga iso ket untouchable. Narugit. Segun iti kultura dagiti Indians. Narugit. Makipilpila kadigijay nga umawat iti sabong manipud ti dayjay padi nga dayjay templo. Idin nga naawat na dayjay sabong nga kunadya anak na ket isu ti agas na. Pagamuan adda na kailasin ken kuana. Narugit. Untouchable. Nagkagulo sa loob ng templo. Nagayab dati pulis. Pinatiliw da isuna. Naikulong dayto nga ama. Iti 7 aldaw. Uray no anya iti aramiden na nga panangipalawag. Ako na daytoy laeng nga sabong ti makaagas iti anak ko. Sanda nga pinalubusan. Kuna dagiti pulis, kanti usgado, sinalungasing mo tilinteg, agbayad ka. Magdusa ka dahil dim na bagmong batas. Kalpasan ti 7 aldaw. Pinalubusan da iso na. Nagdardaras nga nagawid. Anya nga kasaruno di istorya. Di daniyo. Idi nakaawid, naduktalan na, natayan di balasang na, nakremate pa yan. All because of the strict adherence to the law. His daughter died. If only he was heard by the leaders. Naisalakan ko mamabali, naisalakan ti anak na. Kakabsat, friends, if the church or temple becomes inhuman, even God will desert it.
no ti iglesia, no ti simbaan, ket awan iti panangilalana kadagiti tattao. If the church becomes inhuman, uray na po Diyos, talikodan na dahi nga simbaan. Panawan na dahi nga simbaan. The truth of a church or a temple must be tested against the fact if it is still has compassion for the poor and the needy. Ti iglesia ket matingiting no isuket pudno matlang iglesia babaan iti programa na ministeryo na kay iti marigrigat kay iti kasapulan. It is always easy to run a church or a temple for the rich and the elites. But it is very difficult to run a church for the poor ones. Naglaka kumanti mangi maton iti iglesia no dagiti ipangpangrunan na laeng kadagiti nababaknang. Awan problema na. Adda kasapulan nga kastoy, adda nga dagos. Ngam narigrigat ti imaton, narigrigat nga imaton ti may sa iglesia, nga dagiti kamkamang na marigrigat. Nga uray, kanenda, kanenda dagiti miyembro kat kunak, isang kahig sang tuka. Dati masapulan dati may sangal daw, makanaylaeng nga igatang dati kanenda, iti maminsan ti may sangal daw. Ti saludsod, apay nga tanga dakas dahi nga iglesia, apay nga tanga iti bunggoy ti anak Kristyanuan, kat adda dagito kastoy ti panagbiag na. Why is it that we still have Christians who are being neglected? Poor Christians being neglected by the rich Christians. Apay nga tangatapay lang dagiti miyembro ti iglesia. Wano dagiti Kristiyano nga no agsakit daket di ta mo no sa dinot pangalaan dati agas da. Di ta mo no sa dinot ti pangalaan dati pagpa-hospital da. Idinto nga adumat dagiti Kristiyano nga addaan. What has the rich and the elites of the church been doing in order to live up the poor members of the church? Idi nga daak ijay Puno United Methodist Church. Ket iti may nga summer nagkandakak iti confirmation class kali tagtutubo. Ken membership class kay iti nataengan akayat na ngagbalin akamang ti Iglesia Metodista. We had our tour or field trip. Kat ititay nga field trip, may sa kadigiti pinasyarmi kat dito'y Nax. Ni Pastor Sara, gardu kati ng host kada kami. Nairana nga dayjay kaadami dito'y, isumot ti aldaw ti loading. Loading. Nakita mi ti kaadu, dagiti marigrigat,
Dagiti tao nga da iti kalsada. Nakita mi no kasanod ka aduda a pagserserbihan ti iglesia. Tultulungan ti iglesia. Kat kunak kaditi tagapuno UMC. This is the ministry that the Lord wants every church must have. The church must always be a church for the poor. Daytoy ti ministeryo ti iglesia nga kayat ni Apo Dios nga tunggal iglesia ket maadaan ko ma. Ni Apo Dios kayat na nga ti iglesia ket iglesia ag tumultulong ken adaan ti programa kadagiti marigrigat. Unfortunately, gapoy ti pandemya and for health reason na isardeng. Maawatan tayo dayjay. Sigurado mawatan na po Diyos dayjay. Ngam ti salsud ko kada kayo kakabsat. Idi anay sardeng ti loading program tayo. Anya iti inaramid mo personally. Tapno nagtuloy ti programa nga panang tulong kadagiti kasapulan. What program have you done? What ministry have you done in order for the ministry of helping the poor continue? Timaysa kadagiti na pintas aplinano dagiti kakabsat tayo nga leaders tayo ti Ilocano congregation ket di agsundo kadagiti adday di adayo adda ti may sa pamilya nga Apo no isuda amin nga pamilya umay ditoy agplete dati halos nasur nga 1,000 back and forth tunggal Domingo na dagsan na jay. Gapuna, edi nag-decide til dagiti leaders ay nag-decide tayo. Nga kuna tayo, sige, sunduin tayo. Dagiti kamkamang tayo nga dadya Bulacan, kanda kita kamkamang tayo nga data dayo. Kit kuna tayo when. I really praise God for that. I praise God for that. It only shows that this church, this congregation still is faithful to her call to be a church for the needy, a church for the poor. A church for those who have no means to come here in church. At dada attorney Larida tata. Awan mo tin taxi nga mangsunsundo ka nakwada. Kabailan da mo tagbayad ngem ore no kabailan da tagbayad ti taxi no awan mo tin taxi mangsundo ka nakwada. Kasano da makamay dito eh? What is their immediate need at that? Their need is they need someone to fetch them in order for them to join the church service. And you, friends, responded to their need. The Lord is very pleased with what you did. This is what the Good Samaritan did to the man who was being robbed. Daytoy tinaramid, daytoy na yung baga Samaritano, iti dayjay tao, sinanep dagiti tulisan. Nakita natin kasapulan dayjay a tao sinanep dagiti tulisan, and he responded to that need. Imo na nga nakita iso na ti padi.
Nga for fear of defilement, baka no sa gidan na natay gayam da ito nga lalakin, may bilang isuna nga narugit, saan isuna amay kari nga agserbi da templo. Gapu na liniklikan na. Kastamod lang tinaramid siya levita. May samod lang agserbi ija templo. For fear of defilement. Gaputa, mabuti nga, baka maibilang isuna anarugit, kat saan amay kariyag sa Erbidya Templo, ito nagtimakalawas. Liniklikan na. Dahil siya tao ngagkasapulan, ititulong. In obedience to the law, these two disregarded their duty to that man who is in great need of help. Ngam dahi ito ya Samaritano, uray no adamat lang dahi tangalintag da. Sana yung kabilangan da dahi lintag da. Tit adda, a pinanunod na, kasapulan nak dahi ito'y alalaki, masapul at tulungak isuna. I am needed by this man. I must help him now. Friends, in our text, we see that Jesus was untouched by prejudice and discrimination. Saan nga pinansin ni Jesus ti nagdumaan dagiti Samaritano ken dagiti Hudyo. Iti panangaramat na ti Samaritano, akas may nga ehemplo no kasano ti agbalin a napintas na imbag akaruba. Impakita na kadagiti isursuro na ken pakita na kada tayo nga saan tayo kumangay pangruna ti social classes, saan tayo kumay pangruna ti estado tayo iti panagbiag. No da tayo kat adda iti nangat-ngato nga estado iti sosyedad tayo. Saan tayo kumanga kita inday jay? Saan kumaday jay ti manglapod kada tayo tapno bumaba tayo katulungan tayo dagiti adda iti baba. Dagiti kasapulan. Saan nga gaputa? Saan da nga kabilang iti iglesia tayo? Saan da nga kabilang iti grupo tayo? Kat baliwalaan tayo ida. Be the answer to the needs of your brother or your sister. Break any prejudice. Disregard any prejudice. Disregard any discrimination. Uray siya sino man ti taong kasapulan titulong, be a ready hand, a helping hand, ready to help. May katwa makita tayo ti leksyon tayo. Jesus surpassed ritualism. Saan na napadag ka ni Jesus na jilintag ti kinadalos? Binaliwala na dayjay. Dinisregard na dayjay. Kita niya tatano, ibagada kanyang anarugitak, gaputa sinagid ko ti may nga Samaritano. Gaputa sinagid ko dayjay nga natay. Tinapatag, natulungak isuna. That was Jesus' call for every believer, every disciple. If you see someone in need, be an immediate help. Be an immediate help. Third, our text tells us that Jesus redefined a neighbor. Ni Jesus,
inpakita na kadatayo, insuro na kadatayo, no siya sino at talaga, tipudpud no akaaruba. A neighbor is someone who immediately helps when he sees or she sees someone who is in need. Kuna ni Jesus, kalpasan asinarita na ti pangarig may papanti na yung baga Samaritano, sinong arot ti na yung baga karuba? Dahil maestro tilintag ko na dahil timulong iti dahil lalaki, the one who helped the man who was in need. Kat nesos ko na inka kat tuladem dahil go and do the same. Saan nga dahil kadwam iti asosasyon, iti club, saan nga dahil kadwam iti opisina nga agkapkape, nga kanayon nga agkapkape dya Starbucks. Saan nga dahil kadwam nga kamiting mo kanayon. Kanayon nga kadwam iti restaurant. Saan nga dahil at dati kaabay ti balay mo. Saan nga dahil ti kaarubam. Duwa banag. Agbalin ka na imbaga karuba, babaan iti panang tulong mo kadikit kasapulan. Kanti kaarubam, kat dahil tao ngagkasapulan. Be a good neighbor to someone who is in need. And finally, friends, finally, 8:35 pa lang. Finally, kakabsat, Jesus is the eternal Good Samaritan. Kanayon ngay bagbagak kaliti estudyantek di seminaryo. Kan kaditi estudyantek iti seminaryo. Ije Cavite, ije St. Andrew Seminary, kalita Anglicans, ije Wesley Divinity, iti agisursurak sa jay, kan ije John Wesley College, ije Tugegaraw. Ti kanayon ko ngay bagbaga kadakwada. When you interpret the text, make sure that Jesus is always the main actor. Dahito iti, no daduma malipatan, dagiti adungag sermon kan nagisursuro ti Biblia. Kas pangrigan, dahiti parable of the Good Samaritan, kasla dahiti Samaritano, the Good Samaritan, iso ti actor, iso ti bida, ijay istorya, di mo. Ngam saan? It's always Jesus. Kasano? Kitain tayo kakabsat. Jesus is the eternal Good Samaritan. No kasano at tinulungan ni Jesus dahil tao, ayun no kasano at tinulungan dahil Samaritano dahil tao matmatay. Ni Jesus, indaton na, tibiyag na, para kaligitita tao amat matay ka po iti basol. Jesus gave His life just to save those who are dying because of their sin. No kasano, binandaan, inagasan kan binandaan ni Jesus, ay daytoy Samaritano, tisugat dayjay lalaking asinanab dagiti tulisan. Jesus, by His wounds, healed us. He dressed our wounds. He healed us. Inagasan na tayo. Kanagtultuloy ng agasan na tayo. No kasano nga, dahil na imbaga Samaritano, ginastos na ti kwartana, tapno.
Agtuloy ti panakaagas kan panakataripato da ijay lalaki asin na dagiti tulisan. Jesus bought us with a price. Anya gatang na tap kada tayo tap nung masubot tayo manipod kan patay. He paid with His own blood and with His own life. And so, friends, Jesus is the eternal Good Samaritan who, despite of our being nobodies, help us. Who, despite of our being nobodies, because of our sins, help us. Ti saludsod, will you be like Him? Will you be like Him? Will you be a good Samaritan? Will you be a good Samaritan? Daytoy ti karit ni Jesus kada tayo. No, i-measure na tayo ni Kristo. If Christ will measure our being faithful disciples using the plumb line. Amuyo di plumb line kakabsat. Di tinag, ti karpintero. Anya ti usar da di tinag. Di plumb line. Or sa Tagalog, yung hulog. Dahito ito sa usaran da ti karpintero. Amang kita no, straight mo't laeng, dahil di pader nga, bangbangunan da, di mat. Agaramat at titinag. If Jesus uses a plumb line to measure our faithfulness as disciples, with the Good Samaritan as the plumb line, how do you measure up? How do you measure up? Will He find you straight? Or will He find you crooked? Nalintag ka di jay, makita ni Jesus kada kayo, wano, kilo. Tisungbat, adakan ka. Tisungbat, adakan ka. How do you measure up? How do you measure up? Tinagan tama, anak kan Espiritu Santo. Amen. Ti panakapaay kadagiti sagsagod. Mawagan tayo ti ushers. Sakto mga.
Agkararag tayo. At tuyo apo dagitoy asagot mi, ipaymidaken ka. Bendisyonam ka dagitoy. Santifikaram ka dagitoy apo. May ayo ka kadi kadagitoy. Paset ti sanikwa dagitoy anak mo, inda idaton kan ka. Kasong bat da, iti panangtulong da kadita kasapulan. Wapo, mabalin awanan kami ti kundaway, ang makatulong physically, gaputa awanti makita mi iti asidig mi nga kasapulan. Ngam babaan kadi kadagito nga sagsagot mi, matulungan mi kadi ida. Aramatem dagitoy o Dios, kas paset ti panagbalin mi anay bag a Samaritano. Numanuman tinta dagiti anak mo ita, isublim kadi ti maminggasot adaras unad adupay. Agsipod ta daytoy ti pagatam kada kami. Ti agbiag, iti biag, anak, anay. Tinagan mo Kristo. Amen. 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 Agayat rebeng mo, agkararag tayo. Madayaw kawapo Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Sika o Dios, tiag tultuloy nga umawawag ka na kami. Tapno agbalin kami anak pudno nga adalan ni Kristo. Pinalagi pa na kami. Babahan ti pangarig iti na imbaga Samaritano. Ama sapul mi ti agbalin asungbat kadagiti kasapulan dagiti adda iti iglesia ken uray dagiti adda ti ruar ti iglesia agraman wapo dagiti awanan. Apo Dios,
tingitingan mi, tibiyag mi. Adu dagiti gundaway a pinalabas mi. Adu dagiti kanito, akas kamila iti dayjay padi ken levita. Asaan pulos, asimbat, iti dayjay agkasapulan. Adu uwapo dagiti gundaway a pinalabas mi, tapno matulungan mi kuma. Dagiti kaaruba mi. Pakawanan na kami uwapo. No daduma, tila kayat mi at tulungan ka dagiti amumi. Dagiti nadalos ti panagkita mi. Dagiti amumi nga intundumtang ti panahon. Kat mabalinda mo ti tumulong kada kami. Ngayon no dagiti addan nga narugit iti tsurada. Mariag kami nga masidag kadakwada. Gapuna papanawan mi ida. Pakawanan na kami, wapo. Pakawanan na kami. Nalipatan mi, no kasano ti kinarugit mi, ngam gapu, uray no narugit kami, inasiggan na kami, Jesus. Inagasam dagiti nasakit mi, pinunasam dagiti sugat mi, nagbayad ka iti dakkel. Biyag mo timbayad mo. Tapno lang maadan kami ti biyag. Apo Dios, O Jesus, O Espiritu Santo, sika ti agnanayon na naimbag a Samaritano mi. Sika ti agnanayon na naimbag a karuba mi. Agyaman kami kan ka. Tulungan na kami. Tapno mabalin mi mat kadi. Ti agbalin anay baga karuba. Agbalin akas iti Samaritano. Agbalin akas kan ka. Ti daytoy kanito wapo. Ipaay mo kadi. Ti parabor kadi iti anak mo. Ipaay mo kadi. Ti pamendisyon kadi iti anak mo. Ipaay mo ka di, ti panakaagas kaya gitawin anak mo. Nunyaman di ka sa pulanda itao Diyos, dawatagan ka, agasami da. Nunyaman di kiti nasakit da, sagidam kat agasami da. Nunyaman di kiti pagproblemaan da, tulungan mi da, ikam ti solusyon ka dito nga problema da. Tulungan mi da, kaya kiti pagsapulan da, kaya kiti trabaho da, kaya kiti panagadal da. Iti dahito ikamsat mi agsagsagana para ta exam, board exam. Lord, itapay laeng, i-claim min ti lisensyana, kas may nga inhinyera. Even this very moment, dear Father, O Jesus, O Spirit, we claim for her license as a mechanical engineer. Thank you. Thank you for your promise. Thank you for your help. Thank you for the wisdom. Ikararagak dagito nga anak mo, wapo. Bendisyon nam ti pamilya da. Ikararagak dagiti amin kamkamang ti dayto iglesia. Manipod ko bingan, aginggat kataengan. Sangsang kamay sakadi, dagito nga anak mo. Asumungbat, iti karit mo, ngagbalinda, anaimbag a Samaritano. Sinasinaan na kami, iti daytoy akanito, nga daan, iti panagtalek, asika, ti kanayong adda kada kami. Tinagan mo Kristo,
Dahito iti kararagmi. Amen. Agtakder tayo. Kakabsat, nangagan tayo ti mensahe, nangagan tayo ti awis, nangagan tayo ti karit. Agbalintay kadi, akas ti daytoy na imbaga Samaritano. Agbalintay kadi, asungbat kadigiti kasapulan, dagiti karuba tayo, dagiti gagayam tayo. Be the answer to the needs of our brothers who are lost, least, and last. Kat kasagbalin kayo asumbat, kadigiti kasapulanda. Yukradyo dagiti dakulap yu, kat awaten nyo, ti pamendisyon. Ti parabor, ayat, kan pamendisyon, manipot ti Diyos Ama, Anak, kan Espiritu Santo, madda kumakada kayo. Ti apoy pa ay nakumati panakaagas kada kayo, kan kadigiti ipatpategyo. Ti apo ipaay nakumataglaplapusanan, a finansya, kada kayo. Tapnong mabalin nyo ti tumulong, kadigiti marigrigat kada kasapulan. Ti apo ay wanan na kay kuma, agraman ti pamilyayo. Ita, kantag na nayon. Amen. Ken amen. Amen. Ti bendisyon ti Dios ited na ken ka, parabor na ited na pamilya. Ti masakbayang tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Ited na tunggal umay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig kumati pusong, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos ited na anak mo, parabor na ited na apapo. Ti masakbayang tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Amen. Amen and amen. Agtugaw tayo.
Okay. Saan kay kadipay tumak